كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, иншааллахӀ, вайна юкъахь даьржина долуш долу, тӀаккха да шен берах дӀакъаставар, нана шен берах дӀакъастаяр, цу хьокъехь лаьцна дуьйцур ду вай. Там бу-кх шегара хӀара къа даьлларг дохко вала а, меттаван а, ша валале хьалха. АллахӀ Дала ненан кийрахь, цу ненан кийра, цу ненан дегнаш чу биллина безам шен бере. Цу нанна санна шен бер дукха дезар дац хӀокху дуьнен чохь цхьанна адамна, я дена, я вешина, я йишина, я денанна, я ненанна цхьанна. Шен нанна санна бер дукха дезар дац цхьанна. ХӀунда аьлча цунна деган стом бу иза. Цунна дегӀах цхьа дакъа ду иза. Цунна кийрахь кхиъна ву иза. Исс баттахь цо лелийна. Цунах векхаш кхиъна ву иза. Шен беран сагатдеш нанас яа хӀума ца юу, нана дӀа а ца юьжу. Цунна хало хилча, цу нанна хало хуьлу, цунна цхьа лазар кхетча, и цунна ца кхетийта, шена кхетар долуш хуьлу. АллахӀ Ӏазза ва Джалла эцу ненан кийра биллина-кх и, оццул боккха безам шен беран. Тахана вайна юкъахь даьржина ду, хӀусамда а, хӀусамнана дӀасакъаьстича, и бер цхьаьхьа долчунна цаьршинна ца гойтуш. Тахана нана хьахайо вай, нана юьйцу вай цу бере. Да иштта ву. Дена шен бер ца гойтар доккха ду. Делахь нана хӀунда хьахайо вай? ХӀунда аьлча ненан безам боккха бу. ХӀунда аьлча ненан хьокъехь дукхох лелош ду иза наха. Тахана иштта дӀаса ма-къаьстинехь, марнана шен несена дӀадоькъуш, цунна шен кӀант, шен йоӀ ца гойту цо. Шен берах йоккху цо иза. Цунна дӀадоькъуш ю иза. СубхьаналлахӀ, элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цунна цхьана сахьабичо, цхьана олхазаре хӀоъ хьаэцчу хенахь, и олхазар тӀемаш лестош долалучу хенахь, элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дӀало, Ӏаддита и хӀоъ, элира цо, рохьматан бихӀа, цу олхазарх къахетта. Хьайбанах къахетта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀоъ охьадилла элира. ТӀаккха адаман юккъахь шен нана берах йоккхуш йолчу нехан хьал муха хир ду техьа тӀаккха? Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь беран бат йоккхуш гича, цхьана сахьабичо цецваьлла элира: «ХӀай Делан элча, бат йоккху ахь?» – аьлла. 10 бер ду шен, ша цхьанна а ца йоккху иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «Шен ша хӀун дийр ду хьан кийрара АллахӀа къинхетам дӀабаьккхича? Шен хӀун бехк бу? Иштта кхечахьа дена къинхетам беш воцчух къинхетам бийр бац», – аьлла. Элчано боху, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «إنما يرحم الله من عباده الرحماء». АллахӀ Дала къинхетам бийр бу къинхетаме болчу лайшах. СубхьаналлахӀ, мича бахьана техьа къинхетам? Нана шен берах йоккхуш болчу нехан къинхетам мича бахьана техьа? «من لا يرحم لا يرحم», боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Къинхетам беш воцчух къинхетам хир бац, цунах бийр бац къинхетам. «لا يرحم الله من لا يرحم الناس». АллахӀа къинхетам бийр бац нахах къинхетам беш воцуш волчун. «لا تنزع الرحمة إلا من شقي». Къинхетам дӀабоккхур ма бац дакъазаваьлла волчу стагера бен. АллахӀу акбар! Тахана Шен кӀант, шен йоӀ дийна а йоллушехь, и ган йиш йоцуш Ӏаш йолу нана, баккъалла а ма зуламангахь Ӏаш ю иза, ма доккха зулам ду цо динарг. Ткъа вайна хаьа-кх, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хилар: баккъалла а шена зулам хилла волуш волу стаг, цунний, доӀанний юккъахь цу АллахӀе деш долу пардо ма дац аьлла. Цо дина долчу доӀийна жоп луш ду-кх. Ткъа ца кхоьру техьа эцу нанна а, цу беранна а юккъахь къестамаш беш болу, уьш дӀасакъестийна берш уьш ца кхоьру техьа эцу нанас доӀа дарх, цуьнан доӀа шайх дахарх ца кхоьру техьа? Къинхетам оццул дӀабаьлла хилар бахьана хӀун ду те? Тахана цу несана дӀадоькъу ша бохуш хийла марнана хуьлу, и бер цунна ца гойтуш. Жима долуш ца го цунна иза, я доккха хилча ца го цунна иза. Хаалахь, ахь хьайн несана дӀадоькъу бохучу хенахь, хьо хьайн кӀентий берашна, я хьан йоӀий бераш хуьлийла иза, я хьан кӀентий бераш хуьлийла уьш, царна а хьо зе деш ю хьуна. Уггар царна оьшуш долчу хӀуманах уьш и бераш даьхна Ӏаш йолу. Нана санна бер муьтӀахь хир дац, нене санна марзо цхьанне а хир яц, мел ненан метта хӀоьттина адам далахь а. Эцу марзонах и бер даьккхина Ӏаш йолу я Ӏаш волу муьлххачу каш чу вижа вала техьа? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана зудчо яйина аьллачу хенахь: «ХӀай Делан элча, баккъалла а хӀара сан бер сан кийрахь кхиъна вара хӀара, сан накханах векхна вара хӀара, ша кхиийна вара хӀара. ХӀинца ша йитина хӀокхунна дас, шегара хӀара бер дӀадаккха лууш ву», аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «أنت أحق به ما لم تنكحي». Хьо тӀехь хьакъ ю и бер леладан, хьо маре яхна мел йоцу кхечуьнга. Кхечуьнга и маре яхча, тӀаккха и бераш цуьнца ца дуьсу, тӀаккха кхин дӀа дехьа довлу уьш. Амма и бохург дац, и бер цунна ган йиш яц, я цуьнга хьажа йиш яц, я и йолчу дахийта йиш яц боху маьӀна дац иза. Ӏумар бин Хаттаб шен кӀант хьаэцначу хенахь, схьаваьккхинчу хенахь, шен хилла йолчу хӀусамнанера, Абу Бакарс, радияллаху Ӏанху, юхаверзийна и шен нене. Ала а олуш: «ريحها وشمها ولطفها خير له منك». Цу ненан хьожа, цунна хьожа яккхар, цунна марзо цу берана гӀоле ду хьуна хьол а хьо, хӀай Ӏумар, аьлла. СубхьаналлахӀ, Ӏумар, ялсаманица кхаъ баьккхина волуш волу. Цунна хьокъехь боху Абу Бакарс, эцу берана цунна нана гӀолехь ю хьол а. Тахана Ӏумаре иймане кхочуш муьлш бу, и бераш шайн нанох даьхна Ӏаш болу нах Ӏумаран аьттехьа ма бац уьш. Шул эзарза гӀоле ю цунна царна и нана. Иштта элчан сахьабаш цхьана дийнахь гӀазоте уьш арабевлла болуша, тӀом бинчул тӀаьхьа схьалаьцна гӀарабаш наложницаш бара, царна юккъахь цхьа зуда, керста нах бара уьш, цхьа зуда чӀогӀа йоьлхура. ТӀаккха и йоьлхучу хенахь, хӀун ду хилларг аьлча, аьллера, цунна кӀантаний, цунна бераний хӀокху нанний юккъахь дӀасакъастийнара ши аьлла. Цул тӀаьхьа и бер схьа а лаьцна, схьадалийра, хьа а лехна, эцу нене дӀаделира. Цул тӀаьхьа элира и хӀума динчо, шена хезна элчано олуш: «من فرق بين والدة وولدها فرق الله بينه وبين الأحبة يوم القيامة». Суна хезна хьуна элчано олуш: «Нанна а шен берана а юккъахь дӀасакъастийна верг, АллахӀ Дала къематдийнахь цунна а, цунна дукха безачарна юккъахь дӀасакъастам бийр бу». Тахана эцу хӀуманна ойла хӀунда ца йо техьа? Нана шен берах яьккхина, я да шен берах ваьккхина, цунна и ца гойтуш Ӏаш волчо, къематдийнахь хьайна дукха безачарах вер ву-кх хьо. Эцунна ойла хӀунда ца йо техьа тӀаккха? Керстанехан хьокъехь иштта и хилча, оццул къинхетам бина хилчи сахьабаша, бусулбанехан хьокъехь муха хир ду техьа, бусулба нана шен бусулба берах яккхар муха хир ду техьа? Салахьуддин Айюби, цо цхьа шахьар схьаяьккхинчу хенахь цхьа керста зуда йоьлхуш, Салахьуддин Айюбина тӀекхача гӀерташ. И тӀекхаьччул тӀаьхьа йоьлхара иза. Цо арз дора, иштта шен кӀант, шен бер дӀакъастийна шех. Шена иза схьавехар доьхуш. Салахьуддин дог кӀадделла, цо схьалехира иза. Цо схьалехна, схьавалийра и. Схьадалийра эцу ненан бер. Дукха самукъадаьлла, ирах хьоьжуш цхьа хӀума дуьйцура цу зудчо стигал хьоьжуш, цо дуьйцург хӀун ду ца хууш. Цул тӀаьхьа и шен бер мардоьллина, йоьлхара иза. Керста йолушехьа, шен берах дӀа ца къастийра иза. Тахана бусулба а йолуш йолу нана дӀасакъастийна, шен берах дӀасакъастийначо АллахӀна хьалха муха жоп лур ду техьа? Цундела вайна хетарш, вайна моьттарш, вай личный долу цхьа хӀуманаш, и цунах вай бакъо яц и бераш использовать дар. Эцу берашах герз дина, царна и хӀусамна, и нус хуьлийла иза, я шайн хилла волу нуц хуьлийла иза. Шантажировать а шаьш бер гойтур дац, шаьш хӀара дийр ду бохуш. Масане хийла вайн юкъахь эгаш хӀума ду иза. Нанна шен бер газа 5 шо, 10 шо, хенаш дӀа а йолуш. И ган ца лууш яц иза, делахь цунна ца гойту. И ган ца лууш вац и, делахь цунна ца гойту. Оццул къиза шога дог хуьлуш волу стаг тӀаьххьара гӀуллакх хӀара хьадис шена хила, къинхетам беш волчарах. АллахӀа бийр бац къинхетам. Акхарой вовшах къинхетаме хилча, шен беран хьокъехь, шен кӀорнийн хьокъехь. Эцу къинхетам шен беран хьокъехь бар нана яьккхина волчу стеган хьал муха хир ду техьа? Шен ненан марзонах бер даьккхина волу стеган хьал муха хир ду техьа? Тахана моьтту цхьаболчу кхетам боцучу нахана, ша шен хилла йолчу насан, ша и бер ца гайтича, цу насан ша зе дийр ду, ша къаьхьа де дийр ду моьттуш. ХӀаъ, хала-м хетар ду цунна, хала а хир ду иза. Амма иштта эцу берана ма ду ахь деш дерг. Шинна зулам деш ду-кх ахь. Беран зулам деш ду ахь. Иштта нанна зулам деш ду ахь, цу берийн нанна. Я цу берийн дена, нагахь санна дена ца гойтуш хӀума далахь. Ткъа, субхьаналлахӀ, «الظلم ظلمات يوم القيامة», зулам къематдийнахь боданаш хир болуш бу-кх иза цу нахана. Цундела шегара и къа даьлла волу стаг, шегара и хӀума даьлла волу стаг, АллахӀе товжийла и сиха тоба а дина. Тахана мел чӀогӀа цунна и нус ца езаш елахь а, царна юккъехь мел чӀогӀа тӀемаш хиллехь а, амма и бохург дац цунна берах яккха, царна юкъахь дӀасакъасто цунна бакъо ю бохург дац иза. И маре яхнехь а, цунна бакъо ю шен берийн муьлххачу хенахь а цуьнца цхьаьнакхета, цуьнца къамел дан, цуьнга хьажа. И берах даьлла, ненан марзонах яьлла кхуьуш долу бер вайна ма хаьа, муха кхуьу иза. И марзо тӀе ца тоьуш, хийла адам галдолу. Ткъа дӀадерзош вай эр ду-кх АллахӀ Дала аьлларг: «واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون». Кхера дийнах, шу юхадоьрзур долчу дийнах кхера АллахӀе. Цул тӀаьхьа хӀора дегӀанна а цо дина долу хӀуманца бекхам бийр бу-кх. Цхьанна а зулам дийр дац. Ахь диннарг карор ду-кх хьуна. والحمد لله رب العالمين.